with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Bon dia, happy Saturday, feliz djasabra. Mi ta spera bo todo tin un bon siman. Ami todo tin un siman un tiki bruha, no pasobra ku e siman ta bruha, pero gewoon mi no ta sa ki dia nos ta, anto mi a kere ku nos ta djabièrnè for di djaranson. Anyway, so mi ta spera ku bo siman no a sinti mesun largu ku di mi a sinti. Pero I'm contento ku ta weekend, yay! And it's Saturday, si no mi no lo ta kinan obviously. Mi kier a bisa boso ku abi nos bai papia di un tópiko ku por ta pa sierto hendenan e por trigger algun tipo di emoshon òf reakshon. Dus please listen with caution. Nos bai papia di alcoholism, alcohol use den nos kultura eigenlijk. So keep that in mind. Kòrda ku bo por skucha nos riba YouTube, riba Facebook di Cool FM, YouTube di Sincerely Carolina tambe. Pero si for whatever reason bo no por scucha nos live full e ora, do not worry, e episodesnan ta keda saved riba social media, pero tambe lo ta available riba Apple Podcast y Spotify afterwards, so do not worry about that. Mi ta hopi excited pa have this conversation, nos a haña hopi pregunta for di e audience, yay, I love that. Y si, nos tin un experto in the house awe y mi ta kere esey obviamente ta hopi importante teniendo na cuenta cu e ta un topico un tiki. Sensitivo eigenlijk. So, obviously mi ker bisa danki na mi awesome sponsors. Thank you to CeraVe and Crest for making these episodes possible. Also, mi ta trying out e sheer sunscreen di CeraVe. Anto mi ta bay laga boso sa con esey ta. Mi ta trying it out cu makeup pasobra hopi hende no gusta usa sunblock of sunscreen cu makeup, so nan ta pensa cu e ta bay ya laga e makeup mustra greasy or not cute. So mi ta laga boso sa cu mi dia ta bay cu makeup en sunscreen, e sunscreen aki specifically, anto ya hopefully I love it and then you'll love it. So yes, without further ado mi tin Doctor Cesar Perez in house. Bon dia doctor, con a bay? Bon dia, bon dia Carolina, bon dia pa tur e audiencianan de Cool FM. Alright, Dòkter Perez ta traha na Stichting Hunto komo un psikiater, por ta Dòkter Perez por konta nos un tiki di esei, kiko Dòkter Perez su trabou ta enserá i ya, just konta nos un tiki di di bo mes. Sí, bueno, ami ta traha si den Stichting Hunto ya pa mas ke dies año kaba i ami tin treinta año di eksperensia riba e topiko aki di adikshon. Ami ta especialista den psikiatria, master den psikiatria, diplomado den e parte de adiccion mas tanto. Ok, so bi ta kere ku nos por kuminsá na e palabra adikshon i alkohòl. Mi ta kere hopi personanan ora ku nan pensa di alkohòl i nan pensa di adikshon nan no ta Korelá esakinan ku otro. Hopi biaha ora hende ta skucha e palabra adikshon, nan ta pensa riba droganan pisá, droganan fuerte i no nesesariamente alkohòl. Por ta, dòkter por splika un tiki di esaki, anto sí, for di e perspektiva profeshonal? Sí, ora bo ta papia di adikshon, ya esei no ta, en realidat no tin nada ke ber ku droga komo tal, ku e tipo de droga komo tal, sino mas tanto e dependencia ku bo ta desaroyá riba un sustancia, riba un situacion determiná den bo bida. Es decir, ke bo ta bira esklabo di dje, bo ta bira dependiente di dje, bo mester di dje konstantemente pa por tin un funcionamiento manera mester ta, i mas tanto bo ta haña dor di esei bo ta haña konsekuensianan desde punto di bista físiko i konsekuensianan desde punto di bista mental. Ok, mi ta kere esei ta hopi importante pa pa menshoná i mi ta asumí dòkter ku tin hopi otro kosnan ku no ta solamente droga manera bo ta menshoná ku por krea un adikshon na djele. Nos sa ku tin adikshonnan por ehèmpel awendia na social media, na internet, na telefon, dus tin hopi kosnan ku por ku tempu bira un adikshon na momento ku un persona ta bira kompletamente dependiente di esaki, tòg? I ku e tin un un efekto negativo. Sí, e adikshon den droga tin un efekto negativo siempre, no tantu solamente den droga, den tur e sustansianan o tur e e maneranan ku un persona por bira adikto de algu, manera e internet, manera bo papia Carolina, internet, juego, diferente sexo, diferente cosas que que un persona por bira adicto di dje. Den e caso specificamente de droga ya e tin un repercusion mas tanto social y familiar. Hopi importante. Pasobra bo ta solamente no ta afectando abo mes como persona, sino mas tanto tambe bo ta afectando abo mes y tur e persona cu ta rond di bo, bo trabaho, bo familia, bo sociedad, bo comunidad, di economia di un pais. Ya, hopi cos ta wordo afecta door di e uso de sustancianan manera alcohol den caso aki nan. Korekto. Awo, Dòkter, mi a, manera mi a menshoná, mi a haña diferente preguntanan. Anto, un di e preguntanan i algu ku nos a kombersá un tiki promé ku nos a kuminsá tabata eigenlijk e kultura, no? Kon nos kultura ta normalisá e uso di di alkohòl eigenlijk i kon hendenan tin ora ta al kontrario sinti ku si nan ta un hende ku no ta konsumí alkohòl ku esei ta algu straño. Por ta dòkter por splika un tiki ki impakto nos mesun sosiedat i kultura por tin riba e uso di alkohòl i normalisashon di e uso di alkohòl for un edat hopi hóben tambe? Sí, a modo de informashon, Carolina, mi por bisa ke alkohòl ta un di e sustansia mas, ban bisa asina, mas peligroso ke por eksistí ora un persona ta usa, no? Pasobra si no ta wak e informashon ke ta eksistí den OMS, Organisashon Mundial de la Salud, por lo menos 1.7 miyon de persona ke ta usa alkohol tin e risiko o tin e asosiashon kon kasi e mismo por siento de muerte dor di uso di alkohol. Esei kier bisa ke 1.7 miyon de persona, no, ke ta sufri algun tipo de malesa tanto mental komo del punto de vista fisiko tin relashon su uso kon e konsumo de alkohol. Alkohol ta alkohol ta un sustansia hopi nosiva a pesar de ke ta algo legal pero top E ta un un sustancia ke ademas de esey tambien ta e porta de entrada pa diferente otro droganan, ke ta esey ta un realidad. Y realmente nos tin ku pone wowo riba e sustancia aki nana, pasobra hopi hende ta kere ke dor di ke ta algo legal, ta algo social, ban bisa asina, ta parte de nos cultura, mas tanto acorda ke nos tin un cultura latina y nos tin hopi influencia riba esey de diferente pueblonan, ciudadanonan ke ta biba na Aruba de diferente caminda ey, anto esey ta un realidad dor di e influencia ke nan tin cerca e parte de e poblacion de Aruba y Aruba mes, e parte de e pueblo mes ke ta usa hopi alcohol. Ya un de cos mas no ta haya na Aruba diferente caminda ey ta diferente bar, diferente lugar unda nan ta bebe alcohol. Es decir ke nos tin e parte de consumo de alcohol hopi arraiga den nos bida, den nos cultura, den nos manera de celebra tur cos ke pasa den bida. Esey ta un realidad. Esey tambe ta un punto cu un hende a trece dilanti, ta cu ora cu nos ta papia di celebracion den nos cultura y manera Dòkter a menciona e cultura caribense, latino, e banda aki di mundo, ban ponele asina, ta cu un gran parti di e celebracion ta alcohol. Ora ku bo ta puntra un hende, ah, bo ta kla pa e fiesta òf bo ta kla pa e e kumpleaños di un persona, anto bo tin un lista di kosnan ku bo tin ku kumpra, ku bo tin ku regla. Un di e promé kosnan ta alkohòl. Te asta ora ku nos ta papia di fiestanan di mucha, por ehèmpel, ku tambe ta un punto ku hende tin ora ta sinti fastioso pasobra nan ta bisa nos ta na un fiesta di mucha òf nos ta bai un fiesta di di mucha chikitu i e adultonan presente ta consumiendo alcohol y te hasta den un cantidadnan cu cu bo lo pensa cu na un un celebracion asina no ta no ta apto pero e ta asina normalisa cu al contrario e ta straño si bo tin un fiesta y no tin alcohol pa ofrece. Ki impacto esaki tini? Nos a menciona caba cu e ta un un substancia cu por tin efectonan super peligroso. Mi miedo semper ta ora mi ta pensa di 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 hendenan ku ta bai fiesta di mucha por ehèmpel i ta konsumí hopi alkohòl ta ku nan tin ku subi nan outo bèk ku e muchanan bai bèk kas òf unda ku bo tin ku bai. Esei kaba pa mi ta e promé kos ku mi ta pensa riba dje mi ta bisa wow ku ku e ta asina normalisá ku nos no ta solamente pone nos mesun bida den peliger pero bida di otronan tambe. Kon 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 nos ta wak esaki por ta den dòkter su eksperensia tambe kon hende ta wak esaki kon. Si no tin komo kultura manera bo a papia ke praktikamente tur e fiestanan ke nos ta hasié mester de alkohol pa por nos nos por hasié. Bo a bisa no e fiesta mes tur kos ke nos ta hasi ke ta algo bo a bisa bon i hopi biaha ta malu no ta selebrá kon alkohol. Anto e muchanan ke ta kresiendo awo e ta asosiá esei kon algo bon e ta un realidat. Si ora mi kuminsá lanta, mi tin un año, dos año, tres año, i tur e kos ku mi a wak ke mi ta selebrá den mi bida, ke ta bon pa mi familianan, pa mi mayornan, Tin relashon ku alkohòl. Por supuesto, bo no por bin bisa mi despues ora mi tin 14, 15 aña ku alkohòl ta malu pa mi. Pasobra abo siña mi kontrario pa mas ku 10 aña kaba. Esei ta un realidat ku nos tin. Papiando di fiestanan i diferente aktividatnan ku nos ta hasi semper ku alkohòl, ya, ta normal den ban bisa den komunidat. Bo ta bai un bar, bo ta bai hala di outo den bar. Bueno, e hende ku ta den outo no ta bebiendo alkohòl ei nada, ta bebiendo tòg. Esei ta algu ku nos mester tin bira hopi konsiente riba esei i ta hopi peligroso. I hopi biahanan ta bin ku famia, nan ta bin diferente lugarnan di divershon, asta lugá di mucha mes. Asta ora mucha ta hasi un aña, no ta bai un pool, no ta bai un kaminda i tòg alkohòl t'ei. I peligroso ta ku nan no tin kontròl riba esei. Un par di nan por ta tin kontròl, pero otro di nan ta bira bebe di mas. Anto e rísiko pa haya aksidente, pa haya un problema riba kaya, pa bira agresivo i ta bira grandi. I no solamente pa e persona mes ku ta usando i e persona ku ta bai den outo mes, sino esun ku no bai den fiesta, no tin nada ke ber ku esei. E ta biniendo normal den su outo i e persona mes a hasi un violashon di tránsito i a haya aksidente, asta hopi biahanan a muri dor di esei. Esei ta un rísiko grandi ku nos tin konstantemente. I papiando di otro kos di alkohòl, kòrda ku ora bo ta usa alkohòl bo no tin kontrol mas riba hopi kos di bo bida. Ey, anto einan ta bin diferente malesanan, ban bisa kontagioso, enfermedat di transmishon seksual, e ta bin uso di otro droganan pasobra bo no tin kontrol mas riba esei, no? E ta bin agresividat. I tambien hopi hende ku ta usa alkohòl pa saka tur kos ku tin paden. I de bes en kuando ora bo ta bebe alkohòl, tur esun ku bo a haya un problema ku otro hende o tin un situashon ku otro hende, bo ku aprovechá e momento ei pa saka tur e malu ku bo tin paden kaba. I esei ta algu ku nos mester tin hopi kontrol riba esei pa evitá ku un kos asina por pasa di diferente momento ei. Awor, dòkter a menshoná algu hopi importante i mi ta kere ku nos no ta papia di esaki sufisiente, ku ta e kantidat di personanan ku ta ku ta den adikshon di supstansianan foral ku hopi biaha nan tin otro komorbidatnan di lokual ku ta salud mental. Pero pasobra ku e ta hopi mas normalisá pa por ehèmpel skohe pa bebe alkohòl te ora ku bo ta blackout anto bo ta lubidá en bes di buska ayudo pa e problema di salud mental aki, esaki ta bira un problema hopi mas grandi ku obviamente ta bai stroba e ayudo ku e persona mester pa e otro situashon. Komo ku dòkter ta traha den un instansia ku ku ta trata esaki no? Kon kon frekuente e situashon aki ta i i ya si. Si, ta hopi frekuente. Ta hopi frekuente ora un persona tin depresion, ora un persona tin ansiedat, ora un persona tin kualkier sorto di trastorno mental e ta bai usa alkohol. Den prinsipio ta un realidat i no por bisa ke no. E persona ta sinti un alivio, no? E ta sinti ke alkohol ta su amigo. E persona ke ke no tei, ke tin pa papia, pa komuniká kuné, ke ta yud'é pa sinti mehor, pa aliviá tur e manifestashonnan di depresion, ansiedat, no por drumi, ke ta hopi frekuente ei. Pero despues alkohol ta bira un problema grandi pa nan. I nan ta bira esklabo di alkohol, anto mester bebe alkohol siempre pa logra tur e kos ke kier ke kier logra. Esei ta un realidat. Korda bon, alkohol den prinsipio ta un sustansia estimulante, despues e ta bira un sustansia depresiva. P'esei hopi persona ke ta bebe alkohol, ora ta bebe un tiki de mas, kuminsá yora, kuminsá bai den pasado, kuminsá korda de kos ku no tabata korda mas. Tur e kos ku tabata kousa un sufrimiento den su bida, ora ku ta bebe alkohol, bo ta sak'é di biaha ku e hentenan hopi biaha ménos adekuá o e personanan ku no tin nada ke ber ku esaki o esun ku tin ke ber, pero tòg bo ta sak'é. Es desir, ku alkohol ta un sustansia depresiva ke por kousa mas depresion ainda, apesar di ku hopi hende ta kere den su pensamiento ku ta un sustansia estimulante, no ta estimulante, no? I ademas di esei, alkohol a largo plaso por provoká diferente manifestashonnan, manifestashonnan manera por ehemplo e problema di memoria. Problema di memoria ta algo super importante ke e personanan ke tin hopi tempu bebiendo, e ta kousa trastorno di memoria hopi importante, ke e persona kuminsá lubidá hopi kos. Tambien problema seksual. E persona ke ta usa hopi alkohol generalmente tin problema seksual, mas tanto den hende homber. I esei ta un realidat. I si no ta bai tur e reperkushon ke tin alkohol den un hende, no solamente tin reperkushon riba e parte, ban bisa, salud mental, tambe tin reperkushon riba e parte físiko. Hopi personanan ke ta usa alkohol abo ta hasi e test de sangre, Tur su parámetronan di sangre, di higra, di kolesterol, triglicérido, tur esei ta sali hopi alterá. Dikon? Pasobra alkohol ta daña e metabolismo de las grasas. Anto, bo ta bisa, Bo sa, ora mi ta bebe alkohol, mi no por metabolisá e kuminda ku mi ta kome. Ainan tur e e sustansianan, e grasanan ta keda pegá den bo kurpa, no, den bo adres. E ta bai bo sistema, bo no por metabolis'é. Einan kuminsá bira un problema grandi, pasobra bo haya e kolesterol haltu, bo haya triglicérido haltu, bo haya enzimanan ke tin ke ber ku kurason haltu, bo haya hopi parámetronan den bo funshonamentu vital alterá. I esei ta trese komo konsekuensia ke mas adelante bo kuminsá sufri di tur e sustansia, tur e trastorno akinana dor di uso di alkohol. Así ke solamente no ta hasi daño den punto di bista di salú mental, tambe ta hasi daño den punto di bista físiko, e ta hasi daño den punto di bista sosial i familiar. I hace un rato nos tabata reflexiona akinan riba e parte de kiko ta e sociedad, kiko ta haci e sociedad cu nos, no? Nos como hombre, muher tambien, pero mas frecuenta den homber, nos mester bebe alcohol dor di nos cultura, esey ta un realidad. Si bo no ta bebe, nan ta papia malo di bo. Pero top, ora bo ta bebe de mas, bo ta haci un problema, bo ta bira un tiki agresivo, bo ta bringa cu algun hende, anto aynan niun hende kier sa mas di bo. Es decir ke socialmente nos ta hincabo den e parte di alcoholismo o di usamiento di alcohol den caso akinana, pero ora bo ta bay den mas, bo ta bira un problema pa nos y anto nos ta apartabo di nos. Ya, mi ta comprende, normalmente hende haci esey supuestamente pa bo tin un control di bebe, pero niun hende sa cuanto control por tin. Anto, mi ta konsehá e hentenan pa dor di ke bo no sa kuantu kontrol bo tin, no bai den risiko. No bai den risiko pa bebe alkohol di mas, ainan bo ta haña un problema hopi grandi ke despues tin un hende por saka bo di dje. Esei ta un realidat. I einan tambe nos ta bai na e punto ku diferente hende a menshoná tambe den e komentarionan i e preguntanan ku tabata e diferensia entre na ki momento un persona ta un alkoholista, no, ke ta un adikshon. I ku tin hende ta bisa, ah, ok, e ta bebe hopi, anto tur biaha ku e bebe e ta blackout. Anto no nesesariamente e ta un hende ku por ehèmpel ta bebe tur dia, pero e diferensia entre e kontrol òf no kontrol. I manera dòkter bisa ta ku lastimamente hende ku tin e problema aki nunka no ta bai sa nan kontrol. Dus e ta un un. Un slippery slope, un un algo hopi peligroso pa pone e e preshon ei, e responsabilidat ei riba personanan kasi, foral na un edat yong, manera ta menshoná ku sosiedat ta bisa bo manera si ta hòmber anto dal un serbes òf dal un whisky etcetera i por ta e persona aki tin e e problematika aki drumí den nan kurpa anto bo ta lant'ele anto e ri e no ta bai sa su kontrol, dus for di un edat yong e ta bai tin e relashon. Ya, hopi tóksiko i dependiente aki ku alkohòl ku ku nos mes komo sosiedat a krea eigenlijk den e persona aki. Por ta dòkter por splika un tiki entre esei e e e e aspekto ku ta hasi ban bisa e konsumshon di alkohòl serka un persona ku ta alkoholista un problema, dus na momento ku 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 nan no tin kontrol mas. Den principio mi tin, den principio mi tin cu bisa cu alcoholismo ta un malesa cronico. Que una bes bo ta alcoholico, bo ta sigui alcoholico pa tur bo bida. Okay. Bo por rehabilita, bo por rehab riba esey, bo tanten bo no ta usa bo no tin ningun problema. Pero si pasa bente año mes y bo usa alcohol, sin usa alcohol y den bente año bo ta bay touch alcohol beb, bo ta cuminsa sinti e mes síntomanan ke bo tabata sinti bente año patras. Esei ta algo hopi, hopi importante, no? Es decir, ke tin biaha mi ta haya den den mi servisio, den mi trabaho diario, hentenan ke ta bai, bo sa doktor, mi bin kinan pa bo siña mi bebe. Bo sa, e ta algo un tiki komplikado pa mi, pasobra mi no por siña bo pa bebe. Mi mester tin kontrol, doktor, pa bo siña mi tin kontrol. Esei no t'ei mas. Una bes bo pierde kontrol riba alkohol, bo no tin kontrol mas. I i ya, ora bo ta bebe, bo ta bai kuminsá sinti e mes síntomanan. Hopi hende ta bai pa stòp sei luna, un luna, kuater luna. Mi tin eksperiensia di hendenan ke stòp di bebe pa dies año i despues di dies año nan ta bai touch alkohol i kuminsá sinti e mes manifestashonnan ke tabata tin dies año pasá. E ta un malesa króniko. Bo tin e adikshon di dje kaba. Ta manera bo a bisa hipertenshon arterial. Una bes bo ta hipertenso, bo ta sigui hipertenso pa tur bo bida. Una bes bo ta sufri suku, bo ta sufri suku pa tur bo bida. Esei ta e malesa di alkolismo. Esei ta un realidat ke no mester sa bon kla. Korekto. I tambe por ta ta importante pa menshoná ku ku pasobra ku e ta un un kondishon króniko i manera dòkter a kompar'é ku por ehèmpel hipertenso i i problema di suku ta ku na momento ku bo lant'é there's no going back, e no ta algu ku bo por reversí, e ta e tei, anto meskos ku un problem un persona ku un problema di suku por ehèmpel pa resto di su bida e tin ku bai mantené un un dieta un un lifestyle pa por pa por mantené e kondishon en check. I mi ta kere einan ta unda ku tambe nos nos kultura, nos sosiedat por ta falta Konosementu, pasobra si un persona bin un fiesta anto e ta bisa bo, bo ta ofresé un snack por ehèmpel, nos tin ele ku diferente kos, bo ta ofresé un persona un pastechi anto e persona ta bisa bo no danki, anto di biaha hende ta kontestá dikon bo ta riba dieet òf algu asina, semper mester tin un hustifikashon pakiko bo no ta hasi algu no. Ku alkohòl ta mesun kos, un hende ta ofresé un bebida anto un persona ta bisa no danki mi no kier. Di biaha ta puntra pakiko, Dikon dal un no? Bebe un, un pastechi no ta bai hasi bo nada. Pa un persona diabetiko, por ehèmpel, un pastechi por hisa su suku, kousa ful un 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 desbalanse den su den su ya siensia di su sanger ku por tin efektonan. Ser kon alkoholista tambe e un bebida di alkohòl ei por nèt hib'el over di e e grens. Pakiko Dokter ta pensa ku ku serka nos, nos nos no por sostené personanan ku ta simplemente bisa no. Carolina, ta algo kultural, no? E ta un kos ke ta un kos kultural, no? Pa bo por pertenesé a un grupo, bo mester hasi tur e kos di e grupo. Si bo no, si no, bo no ta un grupo mas. Esei ta un realidat. I papiando di un pregunta ku bo hasi mas un rato pasá kaba, Kon no ta rekonosé ku un persona ta alkohóliko, tin dependensia di dje? Tin diferente faktoresnan. Den pasado se ta nos tabata papia, hopi profeshonalnan den salú mental tabata papia de kantidat i frekuensia. Es desir, ke kantidat ora e hentenan ke tabata bebe tur dia i tabata bebe hopi, ban bisa asina, esei no tabata yama alkoholismo. Pero ke pasa? Den realidat awo nos a ripará ke tin hopi hentenan ke ta bebe hopi, ban bisa den kantidat i frekuensia, pero tòg no tin manifestashon di alkoholismo. Dikon? Pasobra nan ta tan tin bon trabaho, nan ta funshoná bon den su familia, no? Nan ta, ban bisa. Tin bo hente den komunidat, den sosiedat, no ta un problema pa niun hente. Ora ta kore auto ban bisa e no ta bebe, e tin e kontrol ei ainda. E ta bebe ora e kier, pero ya ora ta bebe ta bebe hopi, pero sin risiko pa su mes, ban bisa pa e familia mes. Tur e grupo aki nara no mester tin hopi kontrol riba e e konsumo pasobra e hente aki nan ta den risiko pa bira alkolismo alkoliko kaba. Ban bisa ke nan ta den un fase. Promé ke a bira dependiente di dje kaba, no? Pa bisa ke nan, mi por bisa ke nan ta den un konsumo perhudisial, ke ta hasi daño di alkolismo, ban bisa asina. I esun ke ta promé ke esaki, ban bisa ke no ta den un konsumo de ris, di riesgo, den risiko di alkolismo. Pero si tin diferente personanan ke ta bira dependiente ke no mester sa esei. Por ehemplo, esun ora bo ta bisa un hente, bo sa, ora bo ta usa, bo ta lubida tur kos, bo ta bira agresivo, bo ta hasi un problema na kas, Bo kuminsá bira hopi yalus ku bo kasá, bo ta papia malu kuné, asta físikamente bo por agredí nan. Ora esei kuminsá pasa ku e frekuensia ke normalmente ta pasa den un alkolismo, no, ke ta trese konsekuensianan riba abo mes, riba e familia, riba e komunidat, riba bo trabaho. Pasobra dia siguiente bo no ta bai traha mes. Tur esei, plus e daño físiko ke bo kuminsá tin dor di uso di alkohol, nos ta papiando di un persona ke ta dependiente di dje. Es desir, ke no tin un kontrol. Ke nan ta bai de un serbes a bisa bo sa, mi no por ku un serbes, mi ta bai do, dos, tres, kuatro, sinku. Me koke kon e whisky, me koke kon e biña, kon tur sorto de kos ke tin alkohol, ke tin alkohol. Mi no ta papiando de si algo ta mas fuerte o mas suave, mi no ta papiando esei. Mi ta papiando mas tanto de e manifestacionnan ke nan ta haya ora ta usa alkohol, e perdida de kontrol, e tolerancia, e manifestacionesnan ke bo ta haya ora bo ta usa alcohol, ke bo ta bira un persona ki no hende por biba ku bo. Esei ta un dependiente di alcohol. Caba. Exactamente y y. Esei tambe ta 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 importante pa rekonosé, no? Mi ta kere ku komo komo persona individual rekonosé pa bo mes unda bo ta den bo den bo konsumo di alkohòl. Si bo ta un persona ku manera dòkter a menshoná e ta soshal, tin kontrol, no ta kousa risikonan konsientemente ku teniendo na kuenta ku na momento ku bo ta konsumí alkohòl direktamente e tin riesgonan pa bo salud etcetera. Òf si bo ta un persona manera bo ta menshoná ku kar bia bo ta lubidá. Awor, manera ku mayoria adikshon realidat ta ku e persona mes nunka, òf no nunka, pero hopi biaha no ta esun ku ta ripará ku e ta un problema. Hopi biaha ta e otro hendenan alrededor di e persona ta esunnan ku ta realisá esaki promé. Awor, Kon kon e e famianan, e amistatnan ku por ta ta sinti ku hey esaki di bèrdat ta un un problema, e ta kousando problema pa e otro personanan alrededor di djele, pa su bida, por tene un konversashon asina ku e familiar, teniendo na kuenta ku ami mes por ta a a ta bisa bo na fiesta tur ora, ay pero dal un mas no, ku. E ta casi manera un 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 presentimiento cu e persona por tin casi hipocrita cu ami ta bay bisa bo abo tin un problema pero ami tin alcohol na tur mi fiestanan, ami si ta bebe etc. Con hende por hiba e conversacion ey? Pasobra mi ta kere esey tambe ta stroba personanan tin ora pa tene un conversacion pasobra nan ta bisa mi no kier ta hipocrita tampoco. Con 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 nos por haci esaki? Si, esey ta un di e problema mas grandi cu nos tin, no? Ya e. Ora bo ta usa alcohol di mas ke bo ta haci un problema, e familia mas tanto mes cuminsa rechasa bo, aparta bo. Y esey ta e peor cos ke nan por haci. Prome cos ke nan tin cu haci ta convence nan ke tin un problema dor di alcohol. Convence nan pasobra e ta dificil pa convence, realmente mi por bisa asina. Ta dificil pa un familia por bisa un hende, bo sa, bo ta presentando nan problema cu alcohol, bo mester un ayudo. Pero hopi biaha e hentenan no ta comprende esey. Hopi biaha tin cu pasa hopi tiempo pa nan por comprende. Hopi biaha nan tin, manera nan ta bisa, tin cu toca fondo, tin cu pasa algo grande, algo grave, pa e persona por comprende cu e tin un problema relaciona cu alcohol. E persona mes tin cu pasa door di algo. E persona tin cu pasa door di alcohol, anto. Y otro cos, si bo sa cu un persona, abo como familia, tin problema cu alcohol, no bay hinca e persona den risico. Ban bisa, no invit'e un bar. No tin serbes o alcohol den bo cas. No invite un fiesta ke tin alcohol. No bay actividadnan cune ke tin relacion con alcohol. Bo tin cu bes, abo mes tin cu busca un manera pa bo aleha nan de e uso de alcohol. Esey ta un realidad. Ya, mi ta comprende, por ta bosonan ta piensa, ami no mester limita mi mes dor di alcohol pasobra ami no tin problema cune, e tin problema cune. Pero ya, mi ta papiando di un familia. Si bo kier yuda un persona, un familiar di bo, ke tin problematica con alcohol, bo tin cu wak tur e e situacion ke nan tin y ya si nan kier ayudo nos por tambe duna bo ayudo, nos tin lugar pa duna bo ayudo, pero corda e persona mester kier, no? Alcoholismo a pesar de ke ta un malesa cronico, pero tambe tratamento mester bay voluntariamente. Bo no por obliga un hende pa haci un proceso de rehabilitacion dor di alcohol, pasobra si no e cos no ta bay. E persona mester comprende ke tin un malesa, ke tin un problema dor di esey, ke ta hayando diferente situacionnan ke ta dañando su vida de trabaho, su vida familiar, su vida mes como tal, tanto economica como social, como laboral, como su salud mes. E persona mester comprende esey. Tanten esey no pasa, pa bo por logra un resultado positivo den dje, e ta bira hopi dificil. Esey ta e realidad. Sí, y y locual cu mi por mi por bisa ta cu manera manera dokter menciona eri kico si ta den mi control mi no por convence un persona cu e tin un problema y pa bay busca ayudo pero por ta si limita of controla e situacion cu ami ta aden y cu mi ta expone e persona na djele. Dus si mi ta bay invite mi cas pa un dinner por ehempel bin come cerca mi. Mi no ta bai saka un un bòter di biña huntu ku e sena, pero por ta mi ta traha un jus natural. Anto e e e selebrashon òf e aktividat e ori ta limitá na no tin alkohòl na djele. I mi ta kere ku si nos ta onesto ku nos mes, si bo no tin un problema ku esaki, e no mester ta un problema pa bo tampoko. Anto esei mi ta haña tin ora por ta ta un tiki kompliká no ku hende komo hende nos por ta hopi egoista manera manera dòkter a menshoná nos nos ke forma parti di un grupo i nos no ke pèrdè nos lugá den un grupo anto mi no ta bai pèrdè mi lugá den e grupo pa yuda abo tampoko anto esei yori tin ora nos tin ku puntra nos mes kon komo kultura i sosiedat nos mes completamente ta dependiente di alcohol pasobra si si eigenlijk ami no mester di alcohol na un fiesta por ehempel pero mi ta haciele pasobra del ke diran di e otro hendenan siendo cu un persona cu mi ta stima un familiar of algo por ta na riesgo mi ta prefera pone e persona ey na riesgo cu e otro hendenan yega anto bisa cu mi ta laf pasobra cu mi fiesta no tin alcohol no. E e e peso, mi ta kere di di e impacto cu e tini no ta solamente riba personanan alcoholista, pero riba tur persona cu nos a bira asina dependiente di e e componente aki ta parti di nos di nos tur dia. Bo ta tristo? Alcohol. Bo ta contento? Alcohol. E ta un celebracion? Alcohol. Algo a bay fout? Alcohol. E ta e ta asina centralisa. Ku mi ta kere i mi ta durf bisa, please don't come at me, pero mi ta durf di bisa kasi ku komo sosiedat nos tur tin un problema. E relashon ku nos a krea den nos kultura ku alkohòl ta problemátiko pasobra e ta asina sentralisá i asina nos ta asina dependiente di djele ku ya e ta e ta e ta kousa problemanan mas grandi. Mi no sa si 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 dòkter ta enkontrá esaki den e trabou diario no, pero esaki ta un problema pa personanan ku ta buskando ayudo, por ehèmpel, nan ta sinti ku nan no ta haña sosten sufisiente di e personanan rònt di nan òf di nan sosiedat. Si, esei ta esei ta uno di e problemanan mas grandi ku nos tin. Hopi biaha no ta haña sosten de de e familia mes. Ya, ta comprendible, no? Bo ta hente grande, manera nos tin costumbre pa bisa kinan, mi no ta mucha mas. Mi no ta mucha mas, dicon bo ta bisa mi pa mi no bebe mas alcohol? Ya, pero bo tin cu comprende, tanten bo ta bebe y no ta un problema pa otro hente, ok, mi ta bisa bo top, pero si bo kier sigui, e ta bo defini, si ta bo, bo, bo bisa bo problema. Pero top, hopi hentenan ta sigui bebe y ta crea un problema grande na cas, y ta crea un situacion grande na cas. Manera bo tabata papiando Carolina, e alcohol ta algo cultural. Prome cos, ta un droga legal, ke den diferente bibliografia, literatura bo por wak ke alcohol por si solo, por si solo alcohol ta causa mas daño y mas problema ke tur e droga ilegal del mundo. Alcohol solo. Ora bo ta wak den bibliografia, bo ta wak ke ya marihuana ta un problema, cocaina ta un problema, tur e droga sintetica ta un problema, pero top alcohol solo, solo el ta causa mas problema, mas muerte, mas daño ke tur e droga ilegal rond e mundo. Con esey mi no kier bisa ke hente ta bon pa consumi droga ilegal ni mucho menos, mi no ta papiando esey. Nos no ta bisando esey. Pa no comprende bon, no? Pero si ta, si ta un realidad ke no mester tin algun sorto de, de programa, algun sorto de control riba uso de, de alcohol, pasobra e ta birando un problema grandi. Y mi por bisa awo den mi trabajo diario ke cada dia ta bira mas, no? Cada dia ta bira mas y edad de uso de alcohol e ta bahando cada dia mas. Ora bo ta papia ku un mucha dieskuatro año pa un situashon ekis, ya e mucha de ocho, nuebe, dies año kuminsá dal su primer drink kaba. No? Dikon e kos ta bin? Pasobra ya si bo ta homber, bo ta den un kas i tin e kultura, si bo ta homber bo mester purba e drink. I e pensamentu hopi nan, asta mucha muher hopi biaha nan ta hasi asina e familia mes, ya, mehor purb'é pa niun hende gaña bo despues riba kaya. E ta ful fao. Esei no ta bai asina, no? Ora bo ta purb'é, bo ta kuminsá sinti algo p'e. Bo kuminsá sinti ke ta kambia bo manera, bo kondukta, bo emoshonnan. I esei ta hasi ke bo kier purb'é bèt. I esei ta un realidat ke ta pasando den komunidat, den kultura nuestra awor, no? Kasi tur hende tin e pensamentu ke bo tin ku purb'é, ke bo tin ku touch alkohol pa bo siña di dje, pa bo ora bo ta den un fiesta bo sa kiko bo ta bai hasi, si òf no. Ya, pero bo no tin ku bai bebe obligatoriamente den un fiesta. Tin hopi hentenan ke no ta bebe alkohol mes i esei no kita ke hende ta felis i ta biba bon i tin tur su kos ke mester tin, no? Esei ta un realidat. Si bo kier wak e komparacion pa esun ke ta usa alkohol i por ta no komprende kiko mi ta papiando, e ta un realidat. Bo ta stop di usa solamente pa un luna, bo ta wak e kambio ei. Bo ta wak ke bo familia ta bon ku bo. Ku plaka ta yega mas, bo físikamente, físikamente bo ta bira mihó, bo ta drumi mihó, ansiedat ta bai, depreshon ta bai, bo parti di físikamente tambe ta bai super mihó i tur esei ta kos ku pasa. No lubidá tambe, pa esei, mi ta e programa akinan super bon pa tur hende por skucha, esun ku por skucha. Tin hopi hende na akinan ku tin problema ku alkohòl, pero ban bisa ningun hende di famia mes por ripará esei. Es desir, ku nos ta papiando akinan i hopi biaha no ta duna hopi atenshon pa e personanan ku ta usa alkohòl, pero ta bira un problema. Esun ku ta brinka riba kaya, esun ku ta horta, esun ku ta hasi diferente kos ku no mester hasi. Pero tin hopi, hopi den kas, ku ta den su kas kasi tur dia hopi, no? I ta krea un problema na kas, pero ningun hende sa. Tin hopi ku no ta bai traha, ta AO pasobra no por lanta dia siguiente pa bai traha. Tin hopi di nan ku tin problemanan den su higra, den su kurason, den su órganonan paden, ku tampoko ta bai nunka kaminda i ningun hende sa. I please, esun ku ta skuchando e programa akinan, kuminsá piensa un tiki riba bo mes, riba bo familia, riba e komunidat. Alkohòl no ta nesesario pa biba, abo no a nase kuné. Esei ta importante, alright? Sí, mi ta kere esei ta algu importante pa menshoná i ta un punto tambe ku un persona a trese dilanti ku tin personanan ku a krea un dependensia fuerte pero manera dòkter a bisa si si por ta nan ta hendenan ku ta hopi nan so por ta nan nan ta soltero i en bèrdat otro persona no ni sa pasobra por ta nan no ta esun ku ta riba kaya i kousando problema pero no ta kita ku nan no tin kontrol i ku nan ta blackout bai drumi ku nan tin un dependensia ku sin djele nan no por ta djis ku otro persona no no sa i mi ta kere ku esei por ta algo ku ta hasiel mas difisil pa nan tambe por buska ayudo no pasobra hopi biaha ta manera dòkter ta bisa algo grandi tin ku pasa i si bo ta hopi bo so i bo ta hopi paden por ehèmpel por ta algo grandi ei no ta bin manera algo grandi anto eri ken ken ta bai pone e spiel pa bo pa bisa bo ku hey lokal ku bo a hasi i e situashon aki ta ta demasiado. Otro pregunta ku nos a haña ku mi ta haña ta interesante i por ta dòkter por splika esaki tambe di un un parti médiko ta e e parti di ku di genétika ku adikshon i ku alkolismo. Sí, normalmente normalmente tur di nos tin un predisposishon o tin un gen ban bisa ke tin ke ber ku e parti di e sensibilidat, e fasilidat, e risiko di un persona mas ke otro pa bira adikto a diferente kos den bida, no? Sustansia, tanto sustansia komo huego i otro sirkunstansianan mas. Pero ya, manera bo papia hace un rato, tur esei mester tin un desaroyo, no? Mester tin un estímulo pa por sali, i esei ta un realidat. Normalmente personanan ke tin un familiar alkohóliko den su bida, e risiko pa sufri e malesa di alkoholismo e ta mas grandi. Pero korda ke mas ke tur esei, e alkoholismo ta un enfermedat sosial. No lubida esei, sosial. Si bo ta pone un persona den un komunidat ke no ta no tin alkohol mes, ke no tin alkohol mes, e persona nunka ta di sufri un alkoholismo. Esei ta un realidat. Es desir, ke alkoholismo ta un malesa sosial ke bo meter den e sosiedat pa bo bira alkoholiko, bo meter den e lugar de risikonan, i esei Aruba tin un lugar, ta un lugar ke tin hopi elementonan pa sufri hopi hende alkoholismo. Ban bisa e kultura e ta fasilitá esei i e prinsipal ban bisa e fuente ekonómika di Aruba ta e turismo. Bueno ta e realidat. Den ke hotel di Aruba de fun den mundo aki nada nan ta usa alkohol. E ta normal tur hende tin e risiko ei. Pero top mi ta sinti ke pa esei mester tin algun sorto de programa de proteccion dor di e personanan ke ta usa e alcohol pasobra nan tei nan tei ku e sustancia den su man y ta manera bo sa casi tur hende ke ta toch o tin trabaho den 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 diferente restaurantenan diferente hotelnan tur dia mester ta den contacto con con alcohol esei ta un realidad ke ta pasando anto ami ta sinti ke e poblacion di akinana tin mas risico ke poblacion de diferente paisnan apesar de ke diferente informacionnan ta papia ke Aruba, ban bisa America Latina mes no ta e paisnan mas consumidor di alcohol, pero top si ta importante pa nos cuminsa considera esey como un de risico mas importante ke nos tin ful e isla aki nada. Y ta un realidad pa nos comprende e cos aki nada, no. E alcoholismo manera e. Adiccion di otro droganan por destrui, por daña, por haci hopi daño riba un pais como tal, no? Pa esey conhuntamente alcohol cu tur e droganan, diferente cientificonan ta yama cu ta flagelo de la humanidad, no? Un pais unda e droga y alcohol tin hopi, ta manda, tin un por ciento hopi halto, nunca, nunca, nunca por bay delante. Esey ta un realidad. Tur cos ta bay atras, pasobra ta un malesa cronico cu solamente no ta afecta e persona mes, sino ta afecta tur e cos cu ta rond di dje. Y esey ta un realidad. Correcto. Y esey tambe ta algo mi ta kere importante pa papia di dje. Hopi biaha nos ta enfoca por ta riba e persona mes, anto locual cu e persona ey mes ta sinti of ta haci, pero cu e ta bay tin un impacto riba e personanan rond di dje tambe. Dus ora nos ta papia di un persona cu tin un famia, tin yu, por ehempel, casa, etcetera, e tin un impacto. Anto eri e berguensa hopi biaha tambe cu nos cultura mes a crea, pasobra cu nos ta un cultura cu ta centralisa rond di alcohol. Kico ta pasa ta eri cu hende tin berguensa pa bisa cu ami tin un problema cu alcohol of den mi famia tin hende cu problema cu alcohol. Anto eri ta hopi manera secreto cu por causa cu un persona no ta bay busca ayuda tampoco. Y mi no kier men solamente e persona cu e problema di alcoholismo, pero e personanan rond. Por ta doctor por menciona con ki tipo di problematica nan esey por causa mentalmente, emocionalmente riba e personanan rond tambe. Prome cos, Carolina, pa nos sa cu alcoholismo ta afecta tur persona cu ta rond di nos. Se pensa cu por cada alcoholico cu ta existi, por lo menos 10 persona rond di un alcoholico ta hayando problema, ya sea di salud mental of di otro sorto di tipo, no? Anto, ta importante si pa nos comprende cu ora no tin un alcoholico na cas, e famia ta bay bira disfuncional completamente, no? Esey ta un realidad. Y un famia disfuncional kier bisa hopi cos. Kier bisa cu no tin cos sosten economico cu mester tin, cu por sufri di hopi trastorno mental, manera depresion, ansiedad, agresividad, problema pa drumi, no? Y ademas ta un famia cu mester un atencion, ban bisa por sociale zaken of por otro hendenan. Hopi biaha nos ta haya cu interveni diferente institucionnan di Aruba pa kita muchanan, pa cuida muchanan, accidentenan cu nos ta haya riba caya, e maltrato domestico, agresion domestica cu ta hopi frecuente tanto fisica como psicologicamente. E diferentenan malesa tanto sexual como, ban bisa, hepatica. Si bo ta bay calcula cuanto ta costa un paciente cu tin un problema di alcoholismo, cu tin daño hepatico, daño cardiaco, daño diferente caminda ey, e ta bira hopi e gastonan, no? Si bo ta wak cuanto ta costa un muher cu ta wordo maltrata di un persona cu ta usa alcoholico, tin dependencia di alcohol, tambe ta costa hopi. Si bo ta wak e dañonan cu un persona dependiente di alcohol di un cas ta haci pa dos of tres mucha cu tin, cu mester bay interna den otro caminda, pasobra tin problema conductual, tin risico pa usa droga, ta bira agresivo, no ta bon na scol, ban bisa e dañonan cu un alcoholismo por causa di un famia den comunidad, ta bira hopi grandi. Y ademas di esey, tur e dañonan cu por causa di un trabou, accidente di trabou, yega laat den trabou, no traha ora cu mester traha, e calidad di trabou no ta bay manera mester bay. Tin hopi factornan cu por afecta ora un persona ta usa alcohol, dependiente di dje. Correcto. Si. Anto, ta importante pa nos para keto na tur esakinan. Ok. Awor, ora cu nos pensa di situacionnan fastioso y hende cu ta dicidi pa bay busca ayudo, no? Unda tur, of ki tur ta e formanan cu un persona cu ta bezig ta bringa e problema di alcoholismo por busca ayudo? Si, e prome instancia cu un persona tin cu bay pa busca ayudo ta e doctor di cas. Manda nos sa, doctor di cas ta e personal di salud mas inmediato cu nos tin banda di nos mes. Bo tin cu bay nada, bo ta haya bo verwijsbrief di doctor di cas pa manda esey ca nos. Of bo por yama 582-0903, 582-0903, cu esey ta e telefon di Stichting Hunto, unda bo por puntra eynan tur informacion cu bo kier sa y di ki manera bo por haya ayudo. Y esey ta algo cu nos por yuda bo di diferente manera, no? Depende di cu cada quien ta, kico ta e caso di, De cada persona, nos ta haci diferente procedura pa nos por incorpora nan un programa di rehabilitacion. Ademas di esey, tin hopi fundacion aki na Aruba cu por yuda tambien, cu por yuda tambien riba e parte di alcoholismo. Pero mi ta papiando mas tanto di e tin hunto kico nos ta haci pa nos por yuda e personanan cu tin e problematica aki. Y e familia mes tambien por bin cerca nos. Mi sa cu tin hopi familianan sufriendo y cu tin problema di esey. Por ta den primera instancia no nos ta logra cu e persona bin cerca nos pa haya un tratamiento, un programa como tal, pero por lo menos nos ta cuminsa ayuda e familia y nos ta cuminsa traza un estrategia pa wap nos por yama nan cerca nos o nan por bin cerca nos. Awo por ta nan no ta bin, pero den un proceso no hopi largo mi ta sinti cu nan por bin tiki tiki en la medida que nan ta viendo su problematica con alcoholismo como tal. Y tambien pa nos duna un sosten. Hasta nos tin un equipo aki nana que diferente momentonan dependiendo de e caso nan por visita su cas tur esey pa nos evalua cada caso ora e persona no kier bin mas tanto. Esey ta un realidad. Ok, entonces mi ta kere ta ta importante pa nota cu e mester ta un un of idealmente, e mester no, pero idealmente e ta algo cu ta worde haci den ekipo. Mi kier men e no ta solamente e persona, pero e otro personanan den contacto directo tambe lo mester por ta on board. Nan nan tambe haya e sosten cu nan mester pa por yuda sostene e persona y pa tambe por procesa E e situacion cu nan mes por ta a biba cu cu e problematica aki, no? Sí, sí, así mismo es. Generalmente nos ta traha den un ekipo multidisciplinario que ta comprende psiquiatra, psicólogo, trabajador social, psicoeducadora, psico psicoterapista, no? Diferente personanan que tan capacita, nan ta capacita pa tur e desaroyo di e programa akinan y nos ta haci un trabaho donde nos ta yuda e persona mes que ta sufriendo e daño di alcoholismo y tambien a e familia que ta wordo ya maltrata dor di tur e situacion que ta pasando aki nan cu nan. Awo, Doctor Perez, otro pregunta cu mi a haña tambe ta, ban bisa bo no ta un famia directo, dus bo no ta e casa of e yu, etcetera, pero bo ta un amistad. Anto bo bo sa of e familiar a bisa bo cu hey, el a el a kies pa comparti cu bo cu e ta E ta sober, ku e ta bezig ta den su proseso di rehabilitashon, e no ta bebe mas. Ki tipo di sosten nos komo amistatnan òf òf te hasta komunidat i sosiedat por brinda na un persona ku ku ta kompartí esaki ku bo? Sí, komo persona, komo amigo no nos tin diferente maneranan pa sostene nan. E promé manera ta pa no hinka nan den risiko. Ban bisa pa no bai ku nan den un kaminda unda tin alkohol. Pa no bai den diferente actividadnan ke tin alcohol den dje, pa no haci cos ke ta hiba bo pa bai usa alcohol, tur esey ta importante, tur esey ta factor de risico. Y ademas di esey, generalmente persona ke ta tin problematica con alcohol, nan ta busca ayudo den diferente grupo de Alcoholicos Anonimos, AA, y esey ta ideal pa pa nan bai, pasobra tur esun ke ta eynan ta pa e mes motibo, nan por yuda otro y nan ta cuida otro su mes. Esey ta un idea tremenda. Aruba tin tur caminda, den Noord, den Santa Cruz y den San Nicolas tin diferente gruponan de Alcoholicos Anonimos que nan por yuda un cu otro y mi ta sinti que esey ta bon resultado tambien que nos ta haya dor di nan. E ta crea manera un comunidad, no? E ta crea un comunidad, ban ban bisa un grupo de ayuda mutua, no? Donde nan ta ta yuda otro y nan ta protege otro de no bay den risico y tur esey. Y hasta nan ora tin un problema determinado, Nan ta yama otro pa wak si nan por sostené o por yud'é den un manera u otro. Pasobra esei ta e problema mas grandi ke tin hopi biaha alkohóliko, no? Ke nan tin mucho soledat. Anto e soledat ta hasi ke ya, si ami tin un solo amigo ku ta alkohol, esei ta tei ora mi kier. Ora nan ta yam'é, e tei pa mi i niun hende tei mas, mi ta bai busk'é. Esei ta un realidat. E soledat, e desamparo, e tristesa, e sufrimiento ke ta sinti un alkohóliko ora bo ta lag'é su so, e ta loke ta afektá hopi su proseso de rehab. Y mas ke su proceso de rehab, su mantencion den un proceso de abstinencia. Corecto, corecto. Mi ta kere cu e esey ta algo hopi importante. Awe mainta di casualidad, ya den preparacion hopi biaha pa e episodionan aki mi ta mi ta lesa y mi ta scucha cosnan, mi ta ta scucha un otro podcast cu ta ta papia di e e comunidad cu ta worde crea den e gruponan di sosten aki y en realidad e ta algo cu mi ta kere tambe como un persona cu a pasa door di algo similar. Un persona ku ta komprondé e sentimiento ku bo ta aden di di sinti manera por ta bo ta bai kai den un relapso òf algu asina. Tin ora ta difísil pa pa ekspresá e emoshon ei, e sentimiento ei ku un persona ku no ta komprondé, pasobra e no ta sinti esaki. I ku un otro persona den un un grupo sí lo komprondé. Anto e por guia bo den e proseso ei pa yuda bo no bai den e kaminda ei òf no give in den e e momento di di ya di di riesgo aki. Claro, pasobra pasobra no lubida no, hopi hende ta comprende cu esaki ta un malesa, pero mayoria di hendenan no ta haya esaki un malesa. Pasobra bo bo a ripara esey dor di e trato cu nan ta haya, no? Corecto. Si ta un malesa, bo mester tin un trato diferente pa mi cu esun cu bo tin pa otro persona cu no tin un malesa mes, no? Anto ora mi tin un malesa, esey kier bisa cu ami no por, ami no tin control, ami mester un ayudo. Mas cu bo bisa mi, ami no tin e control ey. Y hopi biaha bo ta bay un fiesta cu un hende cu bo sa cu ta den abstinencia, cu tin seis luna sin usa, y bo ta bis'e, bo sa, bo por dal un y stop. E no por. Esey no por. Y mas tanto e familia mes ta haci hopi biaha esey. Con ta posible cu si abo ta un mucha grande, bo tin esaki, bo tin esaki, bo tin esaki, bo no por stop con un cerbes o con dos cerbes? E nan no por. Mi ta bisa bo atrobe, e ta un malesa. Dicon nan no por? Pasobra ora nan dal su prome cerbes, nan cuminsa sinti cos den su curpa, manera ansiedad, manera depresion, Bin hopi ideanan den su kabes, nan no por drumi anochi, hopi di nan kuminsá haya temblamiento. Anto únika manera ke nan tin pa kita tur esei ta usa beb. I usa beb kada media ora, kada diesinko minuto. I anto ainan e persona ta bai be den mes kaminda atrobe. I esei ta un realidat. Bo no por bisa un persona, bo mester tin kontrol, bo tin ku stòp por mas ke mi a bisa bo. E familia tin e konsepto, tin e kriterio. Dokter, si mi a bisa bo sinku biaha, dies biaha ke no mas di usa pa esaki, pa esaki, dikon e ta bai usa be? Bo tin ku buska pakiko el a usa be, pero korda bon kla, e ta un malesa, e no tin kontrol di dje. Si tabata tin kontrol di dje, e no ta bin seka nos. Korekto. E no, e no, e no, ya ke, ke persona ke ta dependiente di algun sorto de sustansia, no, e ta pide su kas, e ta pide su familia, pide su auto, pide su trabaho i kier sigui den dje. Ora esei ta pasando, bo tin ku ripará kaba ke tin un malesa. Niun hende por kier pierde tur e kos asina por nada. Ora esei pasa, e persona ta den un malesa hinká kaba, ke no tin kontrol i no por hasi nada pa sali di dje. Únika manera ta pa haña un ayuda profeshonal pa por sali di dje. No tin otra manera. Maske bo ta bis'é, esei no ta bai sirbi para nada. Korekto, i i mi ta kere einan ta unda ku nos mester ta honesto ku nos mes, komo komo amigo, komo familiar, ku e no ta solamente sa ku e ta un un malesa i un kondishon króniko ku konsekuensianan posiblemente severo, pero komprondé tambe ku manera dòkter a menshoná no, e e no ta. E no ta na e persona. E persona ei no ta no ta kis pa e males aki. E no ta kis pa no tin control. I mi ta kere mas lihé nos comprende esaki tambe, nos por tin mas compasion i empatia pa e persona i sa cu nos no mester pone un presion innecesario riba djele. pa pa mustra ku nan ta fuerte. Mi ta kere al kontrario, e ta hopi fuerte di un persona pa pa eskohé pa bai buska ayudo, pa pasa dor di e proseso di rehabilitashon. Mi ta kere esei ta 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 rekerí hopi hopi fuersa emoshonal i sikológiko, pero te asta físiko tambe na momento ku bo ta kuminsá haña e síntomanan esaki. Dus mi kier pa nos por ta purba wak e personanan ku ta bisa bo, no, mi no ta bebe. Pasobra ku mi ta mi ta den proseso di rehabilitashon i mi no kier bebe, wak esaki komo algu positivo i wak esaki komo algu un un akto di di korahe i fuersa. I si bo por kompliment'é tambe riba esaki, bis'el, Ey great, mi ta kontento pa bo, en bes di purba minimalisá e persona i i lag'el e sinti chikitu i i ya, debil, no? Alright, mi ta kere esaki ta un conversacion hopi interesante y mi ta spera cu nos por a tin un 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 momento pa realisa cu alcoholismo ta bay un tiki mas leu cu simplemente bebe tur dia of simplemente gusta bebe na un fiesta. E ta un condicion severo, e tin un condicion cu por tin impactonan te hasta mortal pa hopi hende. Pa please ta mas considerabel cu otronan. Y Doctor un biaha mas si por ripiti kico un persona mester haci na momento cu e kier busca ayudo. Si, ora un persona mester busca ayudo tin cu bay su doctor de cas como medida inicial y tambien nan por yama e 5820903 que ta e titin hunto pa nan haya informacion de tur e procedura que nan tin cu haci pa por haya ayudo di nos. Esey ta en principio e e e e cos cu un persona mester haci y hasta den caso cu e persona mes ban bisa no por cana, no por movilisa, e tin un problema na cas ke mester un ayudo di nos, nos tin un ekipo multidisciplinario, un ekipo profesionales ke por bay bo cas pa evalua e situacion y wak ke sorto di atencion e persona mes mester. Si ta mester bay interna, mester un atencion ambulatoria, kico ta o hopi biaha mester hasta hasta atencion de internamiento den hospital pasobra por ta tin un intoxicacion hopi grave. Pero corda esey ta e prome cos cu e persona me tin cu haci ta e familia ta e base fundamental pa por coopera con esaki, no? Hasta un amigo tambien, si mester haya ke un amigo di dje ta den situacion asina y no tin familia mes, tambien no ta haci e mes procedura pa nos por yuda nan. Pero please wachao preocupacion con e alcohol, ke alcohol ta un sustancia ke por mata abo mes, bo familia, e comunidad, la sociedad completamente. Hopi hopi danki pa e conversacion aki. Mi ta hayele un topico importante. Mi kier a bisa tambe danki na e oyente cu a trece esaki como punto pa conversacion. Manera mi semper ta bisa, pa mi ta importante pa informa, concientisa riba topiconan cu ta importante. Tin topiconan cu tin ora hende ta trece pa mi y mi tambe ta haya cu nan ta importante. So please, si tin un topico cu bo kier scucha di djele pa informa riba djele, Laga mi sa. Dus mi ta spera ku esaki tabata helpful. Anto yes, ban ta un tiki mas konsiente. Mi ker a bisa un danki na mi awesome sponsors of course pa laga mi por a hasi e episodio aki i papia tokante un topiko ku mi ta haña importante. Obviously, thank you to Crest and CeraVe pa allow me to talk about whatever I wanna talk about and hopefully motivate and inspire. Danki na Cool FM tambe pa duna nos espacio pa por papia di topiconan importante. Mi kier a bisa boso have a nice weekend. Summer is here. Anto pesey tambe mi a kies pa tene e episode aki na comienzo eigenlijk di e temporada di vakantie. Pasobra yes, go have fun, anto have a good time, pero ta consciente di bo mes, ta consciente di bo environment, ta consciente cu por ta te hasta si abo mes no ta bebe of bo no ta usa ningun tipo di substancia na momento cu bo ta riba caminda un otro hende si por ta bou di influencia. So please be careful, be safe, have fun, enjoy, but be conscious always, okay? Thank you so much. Mi ta wak boso back otro siman. Same day, same time. And um, yes, see you next week. Bye. Hi, I'm Carolina, and I am the host of Sincerely Carolina, a series of educational conversations about current social issues with local and international experts. Make sure you tune in every Saturday on Cool FM from 9 a.m. to 10 a.m. Bye! Upgrade bo smile cu Crest 3D White, e liña number un pa ilumina bo smile.